Гьадин, дол тропинка вугосан перегон скота. Хунзахъе, Гъунибе, кирго чӀара, даба асан перегон скота по этим тропам. Уна гӀодор рачӀун эхеда. Гьадас гьарун нухал руго гьадинан, гамачӀ ккунха гьадинан, Москвалдуге. Охе гьададинан гамачӀ кквезе ккун, гьала гьадас, нилъеде ккола цо гьаладина, полосай кколари, гьала асадин нуху гьадана сукӀизе сукӀун, а бекӀкӀар гӀадин ганчӀи цаура болъалу бени. Аба асаму уна перегонскада гьайб нух бахъун буго гӀадлу усраса. Цо. Гьаладинаго лъури гӀанквали ккун цацаса каранир уна. Вот каранай, верхний каранай. Гьаладинан ун цинги перегон скота через Ахати, Каранай, с Караная Гимри, вот так спускается и магӀарухъ лъуре ун цинги ГӀибоцӀи. Цо, кӀиайле, Бузнаса нух. Те дороги, сейчас которые хотят делать, обновлять. Гъоб нухги цинги ГӀабдулла Сараса кьун командагун, ракӀарун чагӀигун бахъара гьоко хьвадуле. Гьоко хьвадуле. Хаду доб жугиха, машина щигъо буарали, машина, Полуторка уже. Я, полуторка ха. Аммо F-15 гъолтӀе гъо машина бачӀун анила гьанибе. Гьагъана нух гьахъун ГӀабдулла Сараса васан гъурану ана, лъикӀ къадахъа игрехъун, бар къадал гиру ана. Ну, гьанже нижеца это гъо мохь кьунха, цӀия нух гьахъизе, нухазе бахъун генура соги лъугӀана, гӀурут тӀерхьун лъугӀана, чӀикӀа хӀурахана, гьадинис гесалго, гьадинис гьаб нух лъугӀелго, ракь хутӀичӀо гьагендери. Гьани гени бачӀун, гени бачӀин гьечӀо, нижецинги лъумана, гени бачӀине гъобан авун, ЧӀиркӀаса нух гени бачӀине авун. Гьанчи ниж гъузи окьуму васан кьолъизе. Нижец авлаанцинги анисан объезд гьайизин авунха. Гьезул лъуман гъузда цебе гъоцеву аргалаваса, гьанчи ки азул мнение ккарал лъаларо. Тупиклъун течӀуха, аб генросо тупиклъун течӀун, къудина мокьума агьалежеги. Жеги рукӀал ккунейин ккола. Гьаниса чан километр? Гьаниса 17 километр Бузнабе. Аб генросо 17 километр вуго, аб асахъара ваги хабалугин ан бихьизе муха, хабалу ан оцей. Гьани бакӀа кӀаде ругоцин хабал. Щал хабалин гъотӀе авлигин авнани нухтӀа инчагӀи. Ура рукъул айн авар гьагъадин дожалу. Буго медни, хабалуго медни. Медатулу жани. О жаназе гьани экскаватора гесал хӀалтӀи авлуана, участка авлуан, цинда бачулу цира, буго цинги чаналго бетӀер, щуго анлъу бетӀер руго, махӀай, дуа. ХӀекӀ рукъу гьатӀианавун экскаватор жигас гьаду, ингу чӀезандицин хабалу хъулигинав. Дин медни дожу умуцин медни векалъу розолжал цинги гьадина. Сувениралги дугӀагиан ратуле. Ого, архитектурал, археологал ахӀуларо. Гьанже гъо хӀалтӀулиг вас астӀан циндица гьадин жо батани находка ретено. Щибай кӀалахъуг гьаб росанахъ кӀалли амун ер гьада кӀал. Гьадалъул кваранахъа тӀахьадуг хаба. Гьаниб кусакаб история буго, хали гьеб жо совсем тез бегьулар гури гьединан. Гьаниб буг мухӀкан жо хадиц авлиги. Гъо къватӀи бахъ. ГӀажаиб жо мун исла асхӀаб. КӀалал ахаду хаба, ахад кӀалал ахада. Гьадаб ростал микира ину кӀалал ахадуго кваранахъад хаба. Жабе. Гьанчи цоги кӀалу гьадасама ин дулъул ахаду хаба. Ну, гьеб бакӀалда росаби рукӀар гьаб жо буха. Значит, диц росаби авлуцинги. БакӀалда хоб букӀуни? Росо абу уматила. Ну, конечно. Ну, хабал гъуа бу уматил. Щайгъо, до заманалъа, до цебе заманалъа, ракь цени тавли умугъу. Диц дирго гӀилму, атха дунги, лъакъоги 71 сомали чуду. Гъоб гъуба ратарал гъол, я, пахул жал, бронза гъоб, гьечӀи нахи, белайзе гъоб щиб. Гьежо батизги батун, дура хӀалтӀулуги Махачкалалда, хӀалтӀулуги гьанчин анди доси, эжо гьаул чагӀи хутӀун гьечӀилан яну.